Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this issue. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani noso aswera mujikomo tikumva kuti ayi kwa chitika nkhani imene yangu tipeza kumene ndetati timve kuchokera kwa Jona kuti atipasire bwinobwino satani wa nkhani yonse. Zikomo kwambiri Samu ndizoonadi kunena kuti nkhani imene yangu chitika tikulotha itali ndicho kusiyana ndi nkhani ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Monga Amalawi akudziwa bwino Chilima akhala akuyankha mulandu owaganizira kunena kuti adachita zakatangale ndi mkulu zochita malonda Azumes Ata. Bungwe la ACP lidawamanga yowa mu 2022 mu November umo. Khaniyo yakhale kumapita kukoti kubwererako koma masanano amene amazenga mulandu wawo Judge Redson Kapindu wadutsa chikalata kunena kuti mulanduwo watha. Amene athetsa mulanduwo ndi mbali ya boma. Kumbali ya bomako kuli mkulu chama chozenga milandu Chizungu, Director of Public Prosecutions Amasauko Nkakala. Amenewa ndi amene akuti adalembera koti pa 3 May chaka chino wauza kunena kuti ife mulandu tufuna tuuthetse. So lerono officially ndikuti Chilima alibenso mulandu. Chilima ndi mfulu. Chilima zapitanso ku koti kukayankha milandu yokhudza katangale. Nkhani imene yachitika masanano Samu ndi imeneyo, nkhani yokhudza ndi ya Chilima. Koti zatulutsa chikalata kuti nkhaniyo yatha pakadali pano. Chabwino mwina kungotiumbira mkota chifukwa iwe nkhani wakhala ukuyisata kwambiri. Mwina zothandauzanji zimenezi Amalawi agwire chani kwenikweni? Pali mafunso ambiri amene akubwera tsopano polingalira nthawi imene nkhani yachitikira. Kale imene yatuluka sipanatuluke chifukwa chimene atetsera mulandu. Komano au 99 la malamulo a dziko lino ndime number 3 imapereka mphamvu kwa Director of Public Prosecutions kuti atha kutetsa mulandu nthawi ina iliyonse imene waona ndi zifukwa zimene ali nazo kuti mulandu uthe. Koma amanena kuti akatetsa choncho ndiye kuti within 10 days masiku 10 apite ku nyumba ya malamulo kuti komiti kumene kuja tiona za malamulo amati Legal Affairs Committee Chingerezi. Apite kumene kuja akaonekere kufotokoza zifukwa zimene athetera milandu. Komitiza ikaona imatha kupereka uphungu asawakhulupirira ndi zifukwazo amatha kungonena. Komano ntchito yawo imatchera kungolangiza kunena kuti silimaona ngati kuti mwina umboni ngokwanira. Komano ofesi imene yathetsa mulanduyo ndi imene ili ndi mphamvu zimene zizi pa malamulo a dziko lino. Komano ukandifunsa ine ndikuonabe kuti pali nkhani za ndale. Nkhani za ndale polingalira kunena kuti nkhani imene iyi kuyankhula ndi akuluakulu ena ku ACP akunena kuti ife 1980 ndi umboni kuti tipite ku koti. Komano ngati mawa tinali ndi andani awa amavuto pamusi amenenso amalankhulira nkhani za ndale zosiyanasiyana. Kuona kwawo iwo akuganiza kunena kuti mwina kutheka aboma amaona kunena kuti 1
mwina kumene kukupita nkhaniku mwina umboni alibe kukwanira umene atha kukawina nawo mlandu so amati akaona zimene zija kuyika pasikelo kuona kuti munthu atakhala dakaluza umene kuja nkuti chaja izolepeto kulipira zambiri komanso mwina politically kupita kuchisankho samusa mayi wani Achilima ndi munthu wandale amene adawa limitsa pantchito amenenso ali president wa dziko lino achakwera ndi munthuso wandale anthu amenewa ali mu ubale uja wa Mutose Alliance esi tingadziwe kunena kuti kodi kuchitika chani ubale wake ngotani itengerano kunena kuti kodi zifukwa zimene adaperekezo ndizilizo komano chingo akumbutsa Malawi kunena kuti sibwerena amenewa achankhakala paudindo amene yonso oyamba kuya paudindo amene before irowa kunali a Stephen Kayuni akayuni nthawi yanga kuchepa imene achankhakala Africa taona kuti milandu ingapo yachitsidwa tukamba pano ndi mulandu umene wachili mawakatanzale watha ndi wakasi mchilumba wa treason watha ndi wapatili mpuzi former president watha iwo wanso ndana adalamula kunena kuti milandu yokhudzana ndi kumangidwa kwa Masaji Zuma ukumbukira kunena kuti mu December 2022 adawamanga pa 6 December imene chanso adayichinja kumano chonezi kupereka mafunso pankhani ya Achilima nkhani yokhudzana ndi corruption anthu manena kuti kodi nono nkhani yokhudzana ndi the fight against corruption tikupita nayo pati mbali moja komanso politikale pankhani ya ndale pena Achilima ine ngati maganizo anga ngati chikona akulina kukhala munthu osamalitsa kwambiri chifukwa kuganiza kwa anthu chizungu amati perceptions athu mangona ngati kuti mwina anthuwa angokambirana kuti basi angobisana pamene khatija ikapitirira mpaka nakufika ku koti nkunena kuti munthu wekakupeza ndosalakwa anthu amakhulupirira kunena kuti panali due court process imene inabwera kumpeza munthu kuti ndosalakwa koma tikuyendamo chisankho cha 2025 tikununkhira so zambiri izo zikuchitika samo chabwino patali ayi nkhani yake ndi imene yangofika kumene imene amafotokozera pa mzathu Sambanda kuyankhulana ndi Jona Pankuku kunena kuti boma lathetsa mlandu umene Saulos Chilima wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amayankha ku bwalo la mlandu nkhani zimenezo zimagwirizana ndi nkhani zokhudza katangale ndi akuti athetsa mlandu umenewo maka mkulu woyimira boma pa milandu ndi amene wachita mphamvu zimenezo kunena kuti koma mlandu tisapitirire nawo padakali pano chimene chikudziwika ndichonena kuti mlandu wathetsedwa koma zifukwa zimene achitira chiganizo chimenecho sizidadziwike kwenikweni kuti zachitika chifukwa chiyani. Ife timati timve kuchokera kwa inu Amalawi kuti mukamamva zotere zikuchitika mumalandira bwanji nkhani zimenezo iya kuthetsa mlandu wa Chilima, mukuimva bwanji, mukuiona bwanji, mukuilandira bwanji kuti tikambirane timve kuti kuchokera ku anzathu kubomako kuti ganizo limene linabwera bwanji loti pakhale zofuna kuyimisa uli kuthesa mlandu pamene anthu mwina amadikira mwachidwi kuti amve kuti zona zenizeni za nkhanizi ndi zotani, ganizo lofuna kuti nkhani ithe idabwera bwanji. Malamulo a dziko lino amapereka mphamvu kwa wamkulu woziga milandu ya boma awawa ndi achitimati a Director of Public Prosecution kuti awotsatira ndi malamulo ameneyo iwo akhoza kuona kuti mulandu kaya utayamba usadayambe chigamulo chisadachitike akhoza kuluza bwalo kunena kuti ndikufuna kuti mulandu usapitirire. Izi akhoza kuzichita molemba kaya mofotokozera mubwalo, ndipo kutsatira ndondomeko yomweyo abwalo amaponya nkhaniyo kuja ku Legal Affairs ya ku Parliament, ndi kumeneko kumene zifukwa zonse zimene aziganizira kuti mulandu ukhoza kuyimitsidwa mogwirizana ndi malamulo awa Director of Prosecution amakafotokozera kumeneko. Ndiye titsimikizire kuti ndizoona kuti iwowa analembera bwalo kuti mulandu umeneyo usapitirire, komanso bwalolo povomera ichi latsatira malamulo omwewo kuti masiku okwana 10 apita akafotokozere ku nyumba ya malamulo kuja ku Legal Affairs Committee. Izi sikoyamba kuti chifukwa malamulo adakhazikitsidwa kusonyeza kuti malamulo amene akhoza kugwiritsidwa ntchito ndithu nthawi ina iliyonse. So a Director of Public Prosecutions abanga mwawokha
palibe wina wake adakhala nawo pasi nkuyankhulana nawo kumbali ya bomako iwo wadakuganiza ataona mlandu ukuyenda pawokha apita kukapanga zimenezi. malamulo amatchula director of public prosecution ndi amene adzachite zimenezi. Director of public prosecution amagwira ntchito ndi timu ya anzake amene amapanga nawo zokazenga milandu. Iwo kuwunikira kwawo potsatira ndi malamulo amafika popatsidwa mphamvu yokapanga zimene apangazi. Ndiye sitinganene zoti kuti kusiyira akhala ndi ndani mafunso ena onsewo ndiye kuti akafotokozera ku nyumba ya malamulo. So mungu yerekezera honorable munthu tikunkamba pano isi munthu wamba yaye munthu uyu ndi vice president wa dziko lino even pokamanga sinduganiza kuti ICP adangopita kumbuyo kwa president ndiye sadadusa kumaso tufuna titengeni mphwanuyi apa pamene achankakala akuganiza zimenezi sadaduse kumaso munthu wankulu nayenso azimvera mmene tikuchitira limodzi pano pa mwayamba nkunena kuti mungu yerekezera ofisi ya vice president komanso ofisi ya president imene ichula ofisi ya director of public prosecution komanso mabwalo amakoti sitingakamekani mungu yerekezera zimenezo sindikuyankhana chabwino banda that's okay. Alright, tatokoza honorable nkutheka mwina pali china chimene mungafune kufotokozerapo chimene sitinakufunseni. ayi ndithu zimene mwandifunsazi wanthawi inoyo tinene zikwanire ndikudzera pakhala pali mafunso ambiri pete chitsogolochi tikhala wokonzeka kuti tiyankhe kuti tifotokozera amalawi china chilichonse. mmenemo ndi mmene adayankhulira Moses Kunkuyu amene ndi nduna yofalitsa nkhani amenenso amayankhulira boma zolingana ndi kuthetsa kwa mlandu umene achilima amayankha ku bwalo la mlandu. Ndiye adayankhulanso Brian komanso Wonder ndi Khumbo Soko amene amayimira mlandu chilima. Tingomvanso kuti iwowa adayankhula motani mmene amayankhula ndi makosana ameneyo. The person here, Dr. Samuel Stima, is immediately discharged in respect of the client one. The client one. The client hat no choyamba ungotsimikiza kuti masanawa tinalandira zilalo liwo ukoti chilata chimene chikusonyeza kuti chalembedwa ndi olemekezeka Kapindu amene amaweruza mlandu umenewu. Chilata chikunena kuti mlandu wa Dr. Chilima wathetsedwa potsatira chilata chimene anakasiya ku court at DPP, Director of Public Prosecutions, lachisanu pa 3 May 2024 kunena kuti ngati boma sakufunanso kuti mlandu wa Chilima upite patsogolo. So izi zimene zateremu ndikuti mlandu umene amayankha olemekezeka Chilima wathera pamene papa. Ndiye studio muno ndili ndi mzanga Wanda Msisha mwina mukhoza kukhandilenso kuti tikamayankhula tizinena kuti watha kapena wayima mlandu chifukwa choti nakasibe pamapeka kuti within a year zimatheka kuti mwina ngati pangakhale zifukwa zina utha kubweranso tinene kuti watha kapena wayima kayi. Okay, so kwathuku tikamanena kuti wayima kayi ndikuti mwina wakhale pachitika postponement kapena adjournment koma discharge imakhala kuti ndo literally munthu you are no longer a defendant, you are no longer an accused person. That's why mukaona odayo unena kuti ma conditions wose amene anapatsa ufulu wawo kapena amene amamasula nena kuti muzikatsatira zakuti ngati mwina ndingopereka chitsanzo passport ichana nena kuti akasunge olemekezeka state president adziko ndekuti palibenso chifukwa choti president asungire passport ija ndekuti imene kuti ibwezedwe kwa Chilima asunge anu ake ngati mmene amasungira mbuyo. So ma conditions onse ya bail zoti kaya ngati mwa 2 weeks ina iliyonse office yawo ya vice president izipereka ku ACP itinerary kuti kapena vice president aenda bwanji ngati mwa 2 weeks imeneyo ndo zonse zozani zakwa basi. So sitinganene kuti akuyimitsa kaye chifukwa kuti mukana kuti akuyimitsa kaye ndo zimakhala kuti next week apozanso kuti apite akapange office kwawo for instance apite ukapanga report ku ACP kuti vice president aenda pa mtundu wake. Mulandu ukationa pa makhauzo kuti watha ngakhalira mulaine limanena kuti boma lili ndi ufulu ngati lingafune kuti kuyambiranso koma ngati uzakhale kuyambiranso ndi literally they have to start from ground zero ndekuti timakumakhala mukuyambiranso but now
muganiza kuti chachitika nchiyani kuti aboma asinthe njira? Koma mwina ndisayankhulira abomawo mmazi wa Brian Banda aboma akamamanga munthu sauchita konzati amangobwera kuzakutenga konakuto ife tikuona ngati kuti mwina walakwisa zakuti so lamulo limene amagwiritsa ntchito a DPP pothetsa milandu siyakakamizaso kuti kapena achirenso konzati munthu amene amazengedwa mlandu uja. Accountability mechanism yake imakathera ku parliament so zifukwa zimene iwowo atetsera mlandu amakasiya ku parliament and I think palachire mlandu wa high court mlandu pakati pa trapensi ndantapo umene nayimenaso ndina amene tinapita ku high court ukadandaula ndi ameneyo ngati mungakubwire ansonda anayankhula zina zache zimene tinatsegulira mlandu anabwera DPP kuthetsa mlandu uja ife titalembera kada DPP kuti koma zifukwa simunatiuze alena kuti ayi kumalamulo sikuti ndikupitiriza kundiuze lero zifukwa ndakazisiya ku parliament and court inagwirizana nawo kuti pali msamene asoti ife atiuze ngakhale kuti mlandu wamnayambitsa ndife so kuti nene kuti zifukwa zake zimene ayimisira mlandu ndizoti ndinama chakudara chimene ineyo ndachiona ndi and simply says what it says. Amenewo Khumbo Soko amene ndi oyimira mlandu Saulos Chilima mu mlandu umenewu umene tikunena kuti wayimitsidwa ku bwalo maka wathetsedwa usatinso kuyimitsidwa yayi koma kuti wathetsedwa nde tikukambirana pano kunena kuti inu ngati Malawi mwayilandira bwanji nkhani imeneyo kuti ndiovuta kwambiri kuinvestesa kutonena kuti tikupita ku kampeni komanso kuona kuti iwo akuthetsa mlandu wakatangale mwachira ngati imeneyo apopo pamene pakuonesa kuti tionesese kwambiri kuti ziko lino silikuyenda bwino potonena kuti sayo anayenera ndithu pozamopeka bwino so uyuyo ilene kuti ziko sitikuonda yayi kosakangati kuti ndinadale kapena salaya silimodzi ndachakwera akanatha kupanga zanjira ngati zimenezo nde tikuona kuti paene posi pali bwino pakufunikanso paene pabwerere kawiri akonze afotokoze bwino auze mtundu wa Malawi kuti tikuthetsa nkhani iyi muzifukwa zakuti komano asayerekeze ndi za anthu ena umanena kuti ayi mulandu wa ujeni wathetsedwa wakuti wathetsedwa iwo ali ndi mulandu waukulu anapha ndalama zambirimbiri ndalama za covid ndalama zochuluka zambiri apa iwo komanso kubakonso ngakhala president amene achakwerawo mbava zokhazo. Ndine George Ahadonu kulilongwe. Tulandireni a George ndamanga yanu madzulo ano. Ndemanga yanga ndiona kuti ziko lisili kuyenda bwino. Anakakhala munthu onena kuti mulandu wapalamula munthu osauka zikanakhala zinthu zoti zija zoti pakana kukoti pakana mwina kupaseva munguchene kupaseva koma chifukwa choti zinthu zimene ndi za anthu amayina chifukwa izatero komano siziko sikuyenda bwino komanso ndikanakonda kuti ngati achakwera aime poyera kunena kuti mulandu udatsitsa chifukwa chakuti chifukwa iwo ndi amene anabweranso poyera kunena zoti wachiwanga mwina walakwisa pamene popo afotokoze momveka bwino mulandu watha chifukwa chakuti chabwino ndithu aitathokoza kwambiri potitumizira potiyimbira foni wa okay chabwino inenso tathokoza tsiku labwino zikomo komanso pene mutiyimbira atsoga amenewo nditifuna amayendera kumapangira headquarters. Tulandireni atroge ndamanga yanu madzulo ano. Ene manga njakuti nkhani mveka ndithu nkhani imene kwa Malawi siyo tilendwayi umelili munthu akakhali mulandu alanguti basi ine aliye mulandu bakabwenino tandama abweze amakhala mfulusi nkhani imene kumili kunezelamu iyi nkhani yaliwa mdali kupano kuja kuona zakazimozakazimozokubulazi makampeni zitanko zina zizofuna kuja akhali mina zimozi kutuloza akhali mosasiyani nangamira sikuona kuti huko kuli zitanko kuti akuti apati kusetu kuko kuno kulipoyera kama mundu ngatampuka mulandu olakwa ikoto lokha ina kindi mukolako salawa nesilo kabanga
kumakuta kusinga dzeuze kuti ndola kuti kolava ngutazara zafukira tinokusanganira kuti anthu analigulu ndithu semanga nzawo inawo angawo inawo afukizaso kapena alingilowa manga kapena chabwino adankhako amene amata kuti ikatakanaa yangotoka mntu mmodzi mukuzukira semanga azinzawo waso afukizaso kapena alingilowa manga kapena chabwino aita thokoza kwambiri poti